18 Ogos 2025 or mazé Amerikár mazé eén ekkán taajjubbi ham óiye. É taajjub yían kiyén hoilé, uggúa manúic golf kélat deére uggúa masíye bólore thíki doónor zoriya 18 kuthi foijjonto thiañ bokcíc faiyé, 18 kuthi foijjonto thiañ ziti faijjé. Tóile yíanoré añára símpolor mazé zanibár kucíc gorí. Zeén néki 18 Ogos 2025 or mazé Amerikár mazé uggúa mochúr kéla asé, golf kéla, íba diyé BMW torfóttu. É cúlor mazé uggúa peleyar fainel raundor mazé accíl, yáni las mara maribóu de yá. Íbar nam óilde ki Tomi Fleetwood. Íba ze cúlor mazé golf maijjé, é cúlor mazé saádde gañrár dháke zaiyóre bol luwáti etáikke, ar nogóler. Asimbir mazé saádde hotún fore uggúa masíye zaiyóre bol íbaré théli diyé. Ziyánor zoriya kíntu é manúic íba ziti giyói. É zit yíanor zoriya manúic íbaye 18 kuthi thiañ faiyé de yá. Tóile yían túlotiyóre fura duniyair mazé hóbor yían sáfalai ói giyói de, Amerikár mazé golf kélar mazé uggúa maincóre uggúa masíye 18 kuthi thiañ zitaiyé. Tói kéla íbar mazé yá uggúa nozite fán, oinno thimor maincé boóut zone hoódde gól íba noóibou. Ze cúlor mazé kanunor boói ricáic goijjé, é cúlor mazé dahá zadde honóggua masí yátoba honóggua thennín loi nofaré dé januar, zaré thennín di nofaré, é januare zodi bol íbaré thokkor mariyóre zodi gólai dedde óile gól óibou. Ekzámpol, é zaga yíanor mazé zodi uggúa kuñre zaiyóre bol íbaré zodi gañrár mazé thokkor mariyóre, thélan mariyóre gólai ditou bóliyóre zit noóitou, kiyá kuñroré thennín di faré dé étolla bóliyóre. Bát ibá kes alada óiye dé hoilla, masíre honó thennín di nofaré. Masí íba asimbir mazé yá uggúar báiggor torfóttu zaiyóre bol íbar mazé tíaiyé dé, ziyánor zoriya kíntu manúiccúa ziti giyói. Ze ziníccán kissú ricáic asádde espárt ókkolé hoitóu saádde, eilla báiggoittá mamala iín 1 miliyonor mazé ek mottó óde, yáni 10 lák mamalar mazé eilla ekkán báiggoittá mamala óde yá. Zeén néki uggúa masíye bólore zettót gañrár mazé théli diyé, manúiccúaye ziti giyói, yá uggúa zitar zeggúa thiañ asé íbaye faiyé, yá uggúar izzottán ó baiccé. Cúkuriya, onorá añáre becá-becí sáport goróde yíanolla bóliyóre. Assalamu alaikum.